sizlere minişler birinci part çekeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Of. Selin, hep senin yüzünden bunlar başımıza geliyor. Hayır, başında kafandan atma. Yalan söylüyorsun Ece. Kızlar kavga etmeyin. Hepimizin yüzünden geldik buraya. Düz yürüyelim bakalım ne olacak, nereye kadar gidebileceğiz. Kızlar durun. Ne oldu Ece? Ne oldu Selin? Dikkat et Ece. Tamam, kalkıyorum. Ya bir saniye. Kalktım. Ne var kızlar? Şu ormanlığa bakın. Ne kadar güzel. Burada yatağı var. Bu benim. Burası da benim. Tamam, burası da benim oluyor. Yuppi. Hayır. Burada ne varmış ya? Tamam, burası da benim. Çok güzel yatak var. Hadi gelsin bakalım, buraya masa da var burada, yaşasın. Buraya birisi gelmiş ve gitmiş sanırım. Aynen ya, şimdi plan yapalım, tamam mı kızlar? Tamam, olur. Şimdi ben odun toplamaya gideceğim. Sen yemek topla. Sen de ateş yak, olur mu? Tamam. Hadi ben ateş yakmaya gidiyorum. Ben de odun topladım. Odun toplamaya gidiyorum. 2 tane büyük toplayabildim. Tamam, ben de yemek bir sürü topladım. Bir sürü yemeğimiz var, yaşasın. Şimdi bunları masanın altına koyalım. Burası buzdolabı gibi olsun. Kızlar yardım edin. Bunlardan şimdi sana yatak yapacağız. Sana azıcık orada dinlen. Şu ağacın altında. Gölgeleneyim bari. Ben de şunları vurayım. Evet, rengini de boyayalım. Çok güzel oldu yatağın. Yuppie. Buradan giriliyor sanırım. Tabii ki de evet, oradan. Kızlar şimdi buraya gelin. Toplantı masasına. Evet, geldim. Evet, ne var? Selin, sen de gelir misin? Geldim. Evet, ne var kızlar? Sorun şu. Buradan nasıl çıkacağız? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Şimdi ben yol aramaya gidiyorum. Bay bay. Bu nedir? Kızlar gelin, koşun. Acele yok. Belki yanlış bir şeydir. Hemen geliyorum. Düştük. Bakın kızlar, yol buldum ama geçemiyorum. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.